kago chigo kwa ni nyandika toga ikaria na tukaigwa mangana tukanyoro moga kanya chiyo kogambia wanta mangana uno marugia ye monika moeto bororo changa ekera abantu bakonywa nyachiyo gosabolinwa chiya karororo na kinje kolinwe changa aende change yo mochone baminto na ekoyekwa chiya gechaya baminto na kibono chengokara chiya kabusomo twe obororo bokamosoa chiya kararambuya renda sako yebisa erinde waikabotuko echera gende koinywa ani omongi na monika nironga kobise changa chiya karamonika erora liye chitoro chiya kalina irongo akanywa gatinda mono chiye kera gochigo ikomu no irongo kamubura ekera kona wate bintu asago ikera bolire unika kabolia ningoyo konya tere bintero chiya gaita bwango ninjenda igairongo amarwa yoko nyako mbisa lero na yanyolire Hapo basi